Abantu 192 baaruga omu disiturikiti ibiri eya Kyenjojo hamwe na Kyegegwa kwonka abarikukora omurimo gw'okuhandiika abantu aba nibagira ngu omuhendo gw'abarikwenda kutaaha omu mahe gwabareega. Aba baabanza kwiruka kiromita ezirikurenga ina bwanyima nikwo kutandika kukyeberwa ahi abarikukira baabeihiramu. People are very many. Like today here we came, we just want only 192, but we got more than 5,000 people. Oihireho omuhendo gw'abarikwenda kutaaha omu mahe, Colonel Okiror yaatumanyisa ngu abarikugingirira ebipapura by'obwegyese nabo baaba baingi kandi bamwe baakwatwa. You mean the officer is lying? Where are the originals? Huh? Wait. And what brings this, I'm seeing these youth are desperate of getting jobs. Now, some of them, when they say that a national ID is a requirement, they go to these NASA guys where their money is chewed and they are deceived with these things. Naninshaba abazaire mushomese abaana batungye documents zaabo ebipapura byabo ebihikire kandi amahe niinyenda amahe aga hati nimarungi abaana abataazaho hati mbarondere mbagambire bagumizemu abataraherize kushoma bagumizemu baronde n'obundi endiijo mirimo bakore. Abaarabamu okutaaha omu mahe nibaija kuza omu disiturikiti ya Katakwi ahi barikwija kutungira okutendekwa. Omugandi gavumenti okurabira omu kitongore ekya NAADS eheereize abeebembezi b'eminyeeto ente nk'omuringo gumwe gw'okutunguura entaasya yaabo. Aba bahigirwe obutaziguza. Hati kwonka zihikire kuba ziri 16 kwonka ahabwa financial status nshangire bareeta nibaza kuziba nibaziheereza omu phases. Egi eri phase y'okubanza yaaba netungwa chairperson na finance na female affairs mbwenu abandi nibaza kubatunga omu second phase. Nyine amashemererwa maingi kureba ngu kuzamu ekisanja ky'okubanza nkahika ndikufuniramu ente. Nsiima n'aba NAADS okutuheereza ente kandi bakatuheereza ente nungi. Twasiima munonga kandi ninyehanangiriza eminyeeto bagyenzi bangye ente batazireeberamu eby'obushuubuzi, bakwate kakye aku baaheebwa, ente egi neija kubarugiramu eky'amaani. Iwe waaba otakatungire chance y'okutunga ente ente ezi, naiwe yejumbire ezindi programs muzeeyi ezi ataireho, parish model, emyoga n'ebindi n'ebindi.